Hinkho hi alamdang nalom e, kum hijat pi hi gollhang hinkho kahin man vangin, nang banga kangai le kalungset ana umpon. Kum hijat pi nang toh kimuto louva kana um kagel ji teng, Pathen thilgon ho hi mihem thilgon bang hilouvin, aman alhunsah nom phatna lhung dan ahi, phatah in akilange, nati lou ham nanao, katin. Ahile aman jong, henge U Hencha, kei jong tuni tobanga kangai pen, kalungset pen nang toh hitia panga touva kihoulim inge tia jong kana gel phah lou ahin, hinlah tunin kaginchat sanga phajo in Pathen in nang toh hitia toukhoma kakihou hi kakipana asangin ahi, atin. Hichun kei jong, nang kakimu hi avangpha kahitai, kati le aman jong, kei jong avangpha kahi, atin. Hitichun, ini tah lhona vangpha ihi lhon e, kakiti lhon in, khut kakituh to lhon in, kachunga akingai jin ahile, ken jong, game chomkhat kichem hite, katin ahile, ipi game ong, atin. Hichun, park ning langa tou hiche nungah nu le gollhang pa khu, akamsat le amaiso navet ding, hiche dungjuiya nangma gel a ipi asei ham, sei ding ahi, katin ahile, thanop aume, atin. Hitichun kakichem lhon in ahile, ajat jat kaseidoh in, park pam langa thil joh ho, chule tehse chapang ho ahin, kamu lhon jouse, amaho paochang le ham ding dan le kamchang so ding chan geijin kasei lhon in ahile, Joujam anui ja lheh in akipa a, anui chun eikipa lheh sah in ahi. Kei pao khel ti chu mimicry kathem in, miho aso dan katho them lheh in ahile, Joujam jong muntin aven, ama khun ipi asei ham atin. Hitichun katho tho lhon in ahile, kakom lah a hon eihin ha vet lheh uvin, eihin ve lhon ho lunggel kasei kit in, hitichun kana tou lhon le phat che lam kana hepha lhon pon ahi. Phalbi nisa ahi jeh chun aha lum pon, huisi ahung nung jenjen ji teng ahung dap jin ahi. Hichun adap thim jeh chun ken jong, isongkhol kichoh lhon chu kia hite, katin ahile, aman jong, ahi ngot e, kei jong dap kasa e, atin. Kasongkhol choh lhon kahin kia lhon in ahi. Wow, nakilom lheh e, my queen, kati le, yes, my lord, ipi neiseipeh nom ham, atin. Lengte ho umchan in kapao lhon in, aumchan ho katho lhon in ahi. Joujam mai lheisel le aphat seh a lungset melpu maiso nei ahin, ahung nui ji teng ahoi tehset in kalunglai atongkha jin ahi. Hichun Joujam in, U Hencha, keiho koma hung um ngap kom o chomkhat, atin ahile, kei jong, nang joh keiho koma nahung um thei ahitai, katin ahile, hichun aphat dungjuiya hung kiumna lou ding ham, atin. Ahile kei in jong, nangho in a kahung um a ipi kabol ding ham, katin ahile, ima nabol angaipoi, kei college a neihung thah jeh in lang, aban le lekha kisim in lang, exam jeh in, atin. Ahile kei jong, napan eiumsah thei ding le katha nom e, ahin kagel le kiphatlamna kathidoh ding ahi e, katin ahile, aman jong, kiphatlamna ding ima aumpoi, kasei ho hi hung kigel in, atin ahi. Joujam phone ahung ging in kavet lhon le, Ngaiching ana hin, hichun, e o, hoiya naum lhon ham, parking kahung lhung tai, atin ahile, Joujam in jong, parking koma park sunga kaum lhon e, hungin, keinin jong kana ngahna lhon asot tai, atin. Keini jong themkhat katou kah lhon in ahile, Ngaiching in jersey kang khat le jeans chule kengkoh kang ahin kivon a, keini lam ahung chu kamu lhon in ahi. In aman jong keini lam aven, kun lhah lhon le mun chom lam ave kit in, mi atam jeh chun keini chu eihedoh lhon lou ahin. Chun Joujam in akhut ajam in ahile, ahung kihei jin, hichun keini koma ahungin, ses, mi teni vang lupna nasah phot lhon dan ahi e, von jong kilou kit, atin ahile, aunu ajahcha kei in ahi. Ngaiching in athusei aban jom kit in, nangni king le queen nahi lhon le kei ipi kahi ding hitam, atin. Tunia dinga ka princess lhon hitan, katin ahile, kabonun kanui jin ahi. Chun keini jong kadingdoh lhon in, chetao hite, kana touna lhon asot tai, katiuvin ahile, Ngaiching in, Gambil bazar a chelou asah jeh in Gambil a kahung lut uleh thil man chu asang thei lheh in, imacha jong kadei um dih pon, hichun ngaicheng in khut a kikhit handbands ni ahin choijin, "E o, hiche hi khat khat in kikhit u, pilhon in keija kona gift," atin. "Ohencha, nangin ka u khut a nakhi ding, e o, nangin ohencha khut a hiche nakhi ding ahi," atin. Ama masanga chun eikikhisah toh lhon in ahi. Hichun keini jong ama kipana ding ahi pou le atin, akikhipi toh lhon in ahile, ngaicheng akipah lheh in, "Hiche hi khat le khat nakisuhmil lhon lou ding ahi," atin. Kabonun selfie khat kahung kila uvin, ngaicheng a u Joujam toh tahsa melput in akibang tan. Chule mi kamfel tah ahin ahi. Hitichun kahung un ahile, ngaicheng in, "Ipi ham khat beh neo hite," atin. Hichun chou kijohna a kahung lut uvin, chou kahin neh un ahi. Phat chomkhat pi kahung tou jou un, phat kavet le nilhah lang nidan ni ana val tan. Hichun kei jong Joujam koma, "Nao, kei kakile vah ding ahitai. Thil choh ding aum le choh chai hiu tin, kile taute," katin ahile, aman jong, "Henge he o," atin. Aneh man u kahin pen, kahung pot u le lampam a jacket khat aman ahin dongin, "Hoi ding nati ham?" kati le, "Ahoi e," atin ahin chon. Chule kahung phei kit u le dilsil kijohna mun khat a dilsil ahin cho kit in, hichu Thangal Bazar kahung un ahile bag kijohna khat na kahung lut un, ngaicheng in bag kadei je ati chun, bag kahin cho un, lampam a ice cream kijoh kahin cho, kahin kichoh un, kahung kit tauvin ahi. Nilhah lang ahi jeh in nisa jong adai diu diu tan. Hichun auto kahin kimat uvin, Checkon lam kahung kile tauvin ahi. In kahung lhun u le, in a koima ana um nai pon, kei jong kakino thim tah jeh chun Joujam koma, "Che tange," katin ahile, Joujam in, "Geh in lang nom in, jing le kile jing tan," atin, kei jong, "Hoija a kile dinga hung kahi," tin, "Kageh le in langa ho ana lunggim diu ahi," tin kadonbut in ahi. Chuin ngaicheng in, "Ohencha, hung jiji o, nang hung nung le ka u hi hung pao bep ahi je." Chuin ngaicheng in, "Ohencha, hung jiji o, nang nahung le ka u hi hung pao bep ahi je. Achuti lou le a room a atamjo a um ji ahi," atin. "Nache le damsel in che in lang, kum thah lang le kimuto kit u hite," atin. Kisil din bathroom a alut tan ahi. "Nao, tuni khoa imacha nachohpeh hih jongleng aban teng nadei khat ana umsah in lang, nachohpeh inge," katin ahile, aman jong, "Inge ohencha, hiche hi nanu le napa ding dia kin kahin choh ahi, ana pen," atin. Anjuva jacket le dilsil chu ahin pen ahile, kin jong, "Ipi choh ngai ham chu o?" katin ahile, "Nenu in jong keiho ngailutna jal a neh thei nahin pohsah u ahin, kin jong kangailutna jal a thilpeh tampi nei jou hih jongleng, hiche amani dia ka Christmas gift ahi," atin, eihin pe in ahile, kei jong thil kalan, pam langa kahung pot lhon tan ahi. Joujam in insunga ka helmet ahin choijin, "Ohencha, gari phatah tah in tol in lang, damsel in galhung o," atin. Kin jong, "Hinge," katin, hichun khatvei kakoijin ahile, aman jong, "Eilha pon, tile thakhat a inlam ikile ding hitam, kangah lel e," ahin tin. "Tunia din nang nachang in kache in lang, damsel in kalhung in ong," atin ahi. Kei jong aluchang kachom in, "Ana damsel tan nao, che tange," katin, bike start kahin bol in kahung kipatdoh tan ahi. Nilhah lam nidan 3 aval jep tan. Kei jong lunghal tah in, themkhat kino diu in gari kahin tol in ahile, alen kahin phah in nisa alhum gu tan. Chun chapang ho ding neh thei themkhat kahin chon. Inlam jon in kinong jel in kahung tan ahi. Khosung phah a kon lampia pat khosung lutna kahin phah in ka gari neo kakham in, chun kathah in kavet le network ahoi mama jing in, Joujam ka call in ahile aman jong ahin pick in, Nalhun hitam heu, ahin tin ahile, kei jong, Henge nao, kalhun tabang ahitai, in kom kaphah ahitai, katin ahile, Gari natol puma nahin kol ahile, koijin lang, nalhun teng nahin kol in, gari tol puma mi toh kihou lou ding ahi, atin ahile, ken jong, Katol poi, gari kangah a kahin kol nahi e, katin ahi. Tichun, Ngaina um bouve, nang sei bang in nang koma ana kiumden ngal le kati ngam e, katin ahile, aman jong, Um in nakiti petna a, in lang che nom nahi lou ham, atin ahi. Jong, Henu le hepa chu kaseipeh man lhon tapoi, nangin ana seipeh in, achung uva kakipana asang e, katin ahile, aman jong, Henge, ana sei nange, atin ahi. Joujam nao, kakholam u network dei bangin anop thei pon. Nangai lheh jongleng phatseh a kahin kol jou lou ding nahi jeh in, nahethem cheh ta o, katin ahile, aman jong, Masanga khomol a chu nahung ji teng nahin kol jin, atin. Kei jong, Henge, katin ahi. Chun kei jong, Ahile, che tange nao, in kalhun lang le net anop talou ding jeh a, in damsel in kalhung tai ti kahin hetsah nahi e, ana damsel tan, katin ahile, Henge, nang jong damsel tan, atin. Anem heu chan eihin houpi in, hitichun phone kathat in, khosung lam jonin kahung tan ahi. Khosung kahin phah kon in, khosung a pat mai a pat a thu hung kiphong jing le houbung member jousen houin vel suhthengna le kolsahna um ding ahin, chule chapangte ho jong changpolpu a che ding ahi ti kajah chun, kaneo laiya Christmas a dinga changpolpu a kache jiu kageldoh in, kalung ahel lheh in ahi. Chomkhat jouvin in kahung lhungin ahile, chapang ho ka in uva ana kinot un, kei jong kaneh thei choh chu kahoppeh in, chujouvin kisutheng din kache tai. Kakisil chai jin an kaneh uvin, kaneh chai un, kachena ho kasei jin, Joujam in kanu le kapa ahin chohpeh thil ho chu kape lhonin ahile, akipah lheh jeng lhonin ahi. Hichun kanu le kapa koma Joujam kangaidan kasei jin ahile, imacha asei lhon pon, ahin natoh nei masa inlang chujou teng kilungset kingaina hi lhon le, natohna nei jou teng nakichen thei lhon ahi tin eitilkhou lhonin ahi. Hitichun kei jong kalal thim jeh chun jalkhun kajonin kakichol tan ahi. Ajing jingkah matah in kahung khangin ahile, ka imut theilou jeh in ka woofer a chun Christmas la kalhan. Jingkah lam nidan 4 vel a, phalbi jingkah dap laitah a la hung kingai chu anop lheh jengin, adap jeh in akithou nom chom pon ahi. Jong Joujam lim ho chu kaven, kangai lheh jengin, jingkhovah ding kangal lheh jeng tan ahi. Hitichun jingkah pung 5 vel ahi phat in kathouvin, houin lam kajonin Pathen koma taona kamang tan ahi. Kipah e Pakai, kei le ka insung mite tahsa bukim a neisem a, damsel a neikoi jeh un. Pa, nangin kalunga kadei kangai jouse neihesoh kei jin. Kalunga kadei kangai ho hi, nang dei banga ahilouleh hitobang lunggel hoa konin neikangse inlang, nangin nadei lam lampi jot neimusah in. Hepa, kahinkho dia golngai kanei masat pen, kanao Joujam khu kalungset lheh jengin, nangin pha nasah le Christian insung khat semkhompi din kadei jing, nangin aumna cheh a chingtup inlang, alhagaovin umpi jingin, chule tahsa mel a kakimuto kit kahse lhonin, nangin lhamon inlang chingtup jingin, tin ahung taovin ahi. Kahung tao chai jin kho ahung vah tan ahile, houin chowkidar pa ahungin, houin a la alha in hichun, kei jong ka in lam kakilen tohkhomna din kahung kigongin kahung pot tan ahi.